Selämneerim sizi herkezinizi Ankaradan. Gagauz radio televizionun uzmannarı 10 kişi bulunêrlar Ankarada. TİKA hem TRT kompaniyanın müdürlüü teklif etti bizi bir etim olarak üürenelim taa ii yapmaa bizim işimizi tehnik tarafından hem öndercilik tarafından, yapımcılık tarafından. Elbetki, biz bu kolayı boşuna kullanmadık da istedik ki bizim vatandaşlarımız, bizim gagauzlarımız, angıları yaşêêrlar Ankarada, angıları yaşêêrlar Türkiyedä, burada çalışêrlar, burada aylä kurêrlar, burada kendi profesional uurunu taa üüselderlär. Biz istedik taa bir kerä onnarlan buluşalım. Da şindi biz bulunêrız İvan Çolan aylesindä, evindä. İvan, sizä herkezä isteerim söleyim, ani avşamınız hayırlı olsun. Saa olun, sizin dä ölä. Elbetki, sizi burada Türkiyedä bilerlär, Gagauziyada bilerlär, nicä bir uzman, nicä bir muzıka profesoru, doktoru muzıka uurunda. Da bizim konumuz bu uurda olacek. Biz isteeriz herkezi, kim bizi şindi siireder Gagauziyanın kasabalarında hem küülerindä, biraz annadalım sizin için. Beki dä bir kimsä biler şindän sizi, neçinki Gagauz radio televizionda çok kerä programaları yaptılar sizinnän. Bileriz, ani sizin ömürünüz, yaşamanız, sizin üreeniz baalı muzıkaylan. Muzıka sizä deyni ne? Muzıka benim için bütün yaşamanın bir çizgisi. Bütün yaşamamda taa 2 yaşımdan beeri. 2 yaşımdan beeri babam beni bu müzik yoluna doorulttu. Ama biz bileriz, ani siz duudunuz Çadır kasabasında. Ölä. Da bilerim, ani o zamankı yıllarda ana-bobalar pek baalamardı uşakların geleceyini muzıka uurundan. Sizin bölä şansınız oldu, Allahtan bölä nicä bir baaşış oldu 2 yaşından. Ne türlü bilersiniz, ani 2 yaşından siz muzıkayı çok severdiniz? Benim ikinci akordionum yaşım 4-5-ti. Ondan öncä babam bana taa çocukkän, bän taa bebekkän, 2 yaşlarında bana bir tanä akordeon almış. Akordeon almış da şölä küçücük bir şey. Garmoniya esabı. Evet, evet, evet. Oyuncak hani ama şey, çocuk taa 2 yaşında. Bän tabii ki büüyüncä, tabii ki babama sordum, bu akordeon neredän? Bu senin akordeonun, yani senin isten, hani, akordeonun, hani ilk, yani akordeonun. 2 yaşındayken o bana onu almış. Sonradan daha büüünü aldı, 4-5 yaşındayken. Sora kendi akordeonu vardı. Onunla biraz devam ettim. Sora daha büüünü aldı. Yetmedi. Sora daha da büüünü aldı. Bölä boy-boy akordeonnar vardı. Ama bobanız da çok severdi akordeonu. Babam şölä, babam askerdeyken, armiyadayken birini görmüş piyano çalarken. Sora akordeon da taa küüyündä, taa o 14 yaşındayken, küüyündä, Dimitrovka küüyündä, Ukraynanın Bolgrad dolayında. Evet, Bolgrad dolayında Dimitrovka küüyündä duudu ve orada bir tanä akordeoncu görmüş. Bir konserdä. Küüyä gelmişlär falan. Ondan sora askerdän döndüktän sora da o, yani, şeylä, aşkla, yani heveslä kendinä akordeon alıyor. Ama parası yok. Borç para alıyor. O zaman 100 ruble, o zaman çok paraydı o zaman. Çok paraydı. Çok para, 100 ruble silaa paraydı o zaman. Borç para alıyor ve akordeon alıyor kendisine. Babası ona kızmış, baarmış: "Sän bununnan adam olacaksın, almışsın kendinä bu akordeon. Alem evleni, ev yapêr, sän almışsın kendinä bu akordeonu." Sora bän taa yoktum. Babam taa bekärdi, taa diildi evli. Ondan sora evlendi. Sora bän duudum. Ve demiş ki, bän çocuumu, hani, akordeoncu yapmak isteerim. Akordeoncu. Şans ölä oldu, hani babamın isteyiylä benim talandım birleşti. Ama birleşmeyebilirdi. Birleşmeyebilirdi, şansım oydu. Babamın isteyi ve hem dä benim talantım birleştii için dä, sora rahmetli olan benim ilk akordeon öretmenim vardı Çadır-Lunga muzıkalnıy şkolasında, Maşoglu Nikolay Konstantinoviç. Sora ilk senä bän pianoya gittim. Maşoglu Liliya İvanovnaya. Boyum çok kısa olduu için bir taa küçüktüm. Alçaktınız. 7 yaşındaydım. Şindi dä dilim pek uzun. Onun için 7 yaşındaydım. Akordeon 9 yaşından alınıyor. Akordeonu. Çünkü orada biraz çekmek lääzım. Çekmek hem dä aar. Aardı. O yüzden ilk senä pianoya, sora ikinci yılda akordeona geçirdilär beni. Tabii sınav oldu. Hani, yani, hani ekzamen oldu. Ondan sora da beni aldılar muzıkalnıy şkolaya. Yani bän поступить ettim. Ama taa çok uşaklar, kär benim dä uşaklarım bitirdilär muzıka okulunu, onnar giderlär muzıka okuluna, kendinä deyni olsun bölä bilgilär muzıkadan. A siz ilerlettiniz bu bilgileri? İlerlettim. Şöyle, hani eskidän bizim Sovetlär Birlii vardı. Sovetlär Birlii daalmadan öncä muzıkaylan hani uuraşmak şeydi, yani nasıl diyorlar, yani prestijliydi. Prestijliydi. Yani prestijdi. Siirek kimin gagauz aylelerindä vardı uşaklar, kim gezerlär muzıka okuluna. Onun için dä bölä. Ölä. Ya, evet. Öleydi. Bizim ilk muzıkalnıy şkolanın ilk, yani, üüredicileri hepsi rustu. Rus ekolü vardı. Sora yavaş-yavaş gagauz çocukları, mesela Maşoglu Nikolay Konstantinoviç, rahmetli oldu. O da o ilk üürencilerdändi. O da mezun oldu, sora gitti, muzuçilişçeye gitti. Oradan da mezun oldu. Sora da kendi Çadırda, kendisi Aydarlı kendisiydi. Çadırda da sora akordeon dalında, yani, üüretmen oldu. Ama dostlarım, siz bitirdiniz muzıka okulunu. Sora brakılmadınız, bu sevda vardı sizin içinizdä. Nicä ilerlettiniz bunu? Sora bän açan bitirdim muzıkalnıy şkolayı, sora gittim muzuçilişçeye, поступать ettim muzuçilişçeye. Kişinöva. Tiraspolä. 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 Тираспольское музыкальное училище. Gittim, orada 4 senä okuduktan sora mezun oldum oradan ve akordeon üüretmeni diploması aldım. Akordeon üüretmeni hem dä dirijör Народного оркестра Taraf. Yaşım o zaman 19-du. Açan... Ama Taraf orkestrosu Çadırdaydı. Çadırda Taraf da yoktu. Taraf da yoktu. Ama hani bän akordeon mezunu olduğum için akordeon hocası oldum. Üüretmeni oldum. Şey, hani, Çadır-Lunskıy muzıkalnıy şkolada. Muzıkalnıy şkolada. Yani mezun olduğum okulda döndüm tekrar geri. Tekrar. Ve orada sora şey yaptım. Yani 3 senä, ama o çalışmaya başladım. Ondan sora askere gittim. 87-89 arası. Askerliktä dä sanêrım, ani akordeonunuz sizin dostunuzdu, ölä? O da vardı yanımda orada. Tesadüf oldu. Yani tesadüf oldu. Onun için dä orada da 2 yıl, yani akordeon vardı yanımda. Ondan sora döndüktän sora tekrar çalışmaya devam ettim ve toplam 3 senä çalıştım akordeon dalında. Sora Sovetlär daaldı. 91-dä Sovetlär daaldı. 90-cı yıllarda. Evet, Sovetlär daaldı. Her şey bitti, paramparça falan. Zaten herkes biliyor bunu. Bu mu oldu maana, ani 1992-ci yılda siz Türkiyeyä geldiniz? Osa başka maanaya görä? Şöyle, hani çok, çok uzun, hani, anlatmak falan istemiyorum ama Sovetlär dağıldıktan sonra Türkiye ve Moldova, yani Gagauzların arasında bir anlaşma vardı. Bu anlaşma gereği oradan bizim, yani Gagauzlardan öğrenciler alındı buraya. 70 küsur kişi. 76 mı? 76 kişi halde. Biz ilk sene geldik. Bizden önce üç kişi gelmişti. O da bir nevi, yani, probный gibiydi. Sonra da ilk nabor, hani, öğrenciler 76 kişiydi galiba. Ve ben de o naborla, ama 76 kişi değildi muzıkaya. Sadece beş kişi vardı muzıkaya. Ben de o beşin içindeydim. Arasındaydınız. Aha. Aldım akordeonumu. Türkiyeyä, hani burada devam edecäm. Sora geldim Türkiyeyä, burada akordeon bölümü yok. Akordeon otdeli yok burada. Allahtan bän taa Moldovadaykan kendi başıma, kendi, yani, üürencilerimä bestelär, kompoziţiyalar yapıyordum. Sora caz bir şeylär, sora piyano için bir şeylär. Kendi kendimä yapıyordum. Ama hiç yoktu aklımda, bän Türkiyeyä gelecäm ve burada kompoziţiyon okuyacam. Ve Muammer Sun'la tanışacam. Mümkün diildi bölä bir şey. Yani hayalimdä bilä yoktu ölä bir şey. Ama bölä şans oldu. Bän Türkiyeyä geldim. Burada kompozitorluk bölümünü, yani öncä türkçä eğitimini gördük. 9 ay. Ondan sora kompoziţiyon, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı kompoziţiyon bölümündä lisans bir öğrencisi olarak başladım kompoziţiyon eğitimine. Kaldınız burada. Sora 4 sene, bu 4 sene çok, çok yoğun bir 4 sene geçti. Çok yoğun. Yani sabaa 8, akşam 12 durmadan. Durmadan sürekli falan çalıştık. Çok yoğun bir programdı. Ondan sora da, açan bitti lisans 4 kompoziţiyada, bana dedilär, isteer misin yürümää taa ileri? Aspiranturaya. Yani yüksek lisans diyorlar Türkiyedä. Dedim, bilmeerim. Varınca denemää. Da denedim. Da поступать ettim aspiranturaya. Genä Muammer Sun'la ve bizim kompoziţiyon hocaların derslerinä yan gelerek aspirantura okudum burada. 3 sene aspirantura. Hem senfoni için bir şey yazdık tabii ki, hem dä tez yazdık. Tez yazdık ve 3 sene sora mezun oldum. 2002'deydi. Ama siz, sanêrım ki, bizim gagauzlar, Türkiye, Ankara yaşayannarı, sanêrım ki, bilerlär sizin kompozitorluk uurunda ustalıcınızı, Gagauziyada da bilerlär. Benim bölä bir sorum var. O havaları, angılarını siz yazdınız, gagauz havaları nesoy er alêrlar? Gagauz havaları benim kompoziţiyalarımda hangi eserlerimdä var? Koro için benim bir tanä yazdığım gagauz baladları, beş çeşit balad var. Bän onnarın bir tanesini seçtim. Adı da koro eseri. Dört tanä, soprano, alto, tenor, bas, karma koro diyorlar Türkiyedä. Adı da ballad. Altında da bir gagauz halk türküsü üzerinä. Ve bu balad mesela seslendirildi İstanbulda koro festivalindä. Sora bu, kim seslendirdi? Bursa Belediye Çok Sesli Korosu seslendirdi. Ondan sora çok beendilär bu eseri ve bu eseri dä uluslararası koro yarışmasına aldılar. Mix kategorisindä. Başka, yani, eserlär dä vardı. Beş-altı tanä eser vardı. Hem folk kategorisindä, hem dä mix. Bän mix kategorisindä. Çünkü modern olduu için mixä aldılar. Yani bizim gagauz halk türküsü üzerinä, ama aslında mixä girdi. Modern bir yapısı olduu için. Bundan sora da Almanyada uluslararası yarışma oldu. Orada birincilik, Grand Prix'lär aldılar. Bu koro aldı. Ve benim dä eserim orada seslendirildi. Bu çok, çok, çok ii bir şey. Mutluydunuz, hoduldunuz. Yani hodulmaya sevindim, sevindim ona. Yani bizim gagauzların da orada eseri duyuldu. Ve bizim ana dilimizdä. Ana dilimizdä. Sora da İspaniyaya gittim. İspaniya. Ertesi yıl İspaniyaya aldılar aynı eseri. Orada da birincilik oldu. İvan, bän görerim, ani sizdä burada var çok ödül. Sade burada altı görerim. Bu duvarda da çok var, öbürdä dä. Söläyiniz, angısı en zor kazanıldı? Yani hangisine çok zaman harcanmışsa, en zor odur. Burada. En zor şu ortadaki kırmızı senfoni için. O da Gagauz süiti. Seda Canan Art Müzik Vakfı'nın bir beste yarışması vardı. Sedacı Cemaat Ant Müzik Vakfı'nın 40. yıl dönümünü kutlamak amacıyla şöyle bir senfonik beste yarışması yapıldı. Ben de bu sene bu eserimi bir yıldan fazla yazdım. Bir yıldan daha çok. Bir yıldan daha çok. Bir yıldan daha çok. Böyle, te o burada. O burada, hani bu YouTube'da da var. Gagauz süiti. Gagauz. Evet. Yani sonra, yani ne kadar çok zaman harcanıyorsa o kadar değerlidir tabii ki. Yani bütün eserler değerli. Ama şimdi piyano için hani ufak bir parça yazdığında tabii ki bir sene harcamıyorsun. Yani bir hafta, belki 2 hafta falan. Yani. Ama burada bir yıldan daha çok. Burada bir yıldan daha çok. Çok emek var. Ama da sanêrım, bu getirdi sizä mutluluk, neçinki bölä gagauzluu biraz ilerledersiniz. Popularizaţiya yapêrsınız gagauzlara, bizim muzıkamıza. Baalantı bölä köprüdä Türkiye, biz ölä kan kardaşlarız, ama ölä Türkiye, Gagauziya, siz burada ortanca, bän bakêrım, burada iki bayraın arasında akordeon. Takmışınız bir kişiyi akordeonnan. Evet. Burada. O da bana hediye geldi, bu çelik akordeon. Hediye geldi, bir öğrencimden hediye geldi. Sonra Türk bayrağı vardı. Sonra Gagauz bayrağı elime geçti. İşte birini sağa, birini sola taktım. Aslında şöyle baktım, tam bir şey, benim şu andaki Türkiye'deki falan konumum gibi oldu. Bir elimde Türkiye, bir elimde Gagauziya. Ama bunu görüncä sanêrım ki ayırmêêrsınız Türkiyeyi Gagauziyadan. Osa kantarın bir parçası, bir farfırisi taa üüsek, osa taa aşaa mı? Yok, benim için aynı. Yani ben Türkiye'de, yani 30 sene oldum Türkiye'de. Tabii ki hani Moldova'da doğdum, işte Gagauziya'da doğdum. Anne babam orada. Ya orada da çok şey verdiler. Yani memleketin tabii ki okuduğun o şeyler tabii ki ne verdiği tartışılmaz. Ama benim Türkiye'deki yolculuğum yani bir o kadar da değerli. Bir o kadar değerli. Çünkü ben Türkiye'de olduğum sürece yani bizim oraya daha çok faydam oluyor. İsteerim sorayım sizä, şindi siz muzıka ve sanat universitetin üüretmenisiniz, ölä? Çalışêrsınız orada. Uşaklar, angıları gelerlär, çocuklar, angıları gelerlär. Angı, nicä deerlär, uura muzıkaya kendisini baalêêrlar? Pop mu, folk mu, osa bölä başka uurda muzıkalar? Yani janraları çeşitli. Çeşitli fakülteler var. Yani bizim okulda pop fakültesi de var. Yani pop müzik bölümü de var. Teori de var, müzikoloji de var, yani piyano da var, yani klasik de var, halk müziği de var. Onun için de ben hani birçok dalda zaten şu okulda öğrenci var. Benim şu anda ders verdiğim şeyde armoni dersleri veriyorum. Teori bölümündeyim. Armoni, kontrpuan, ondan sonra solfej, orkestrasyon, bazen kompozisyona dokunuyoruz. Böylelikle hani böyle teorik altyapıyı sağlamaya çalışıyoruz öğrencilere. Ama var mı böleleri üürencilerdän, annayıp, ani siz gagauzsunuz? Türkiyedeysiniz, ama gagauz. Bölä meraklandırsanız, kendini merak etsinnär, ani ne o muzıka, gagauz muzıkası? Yani şu ana kadar hani folklorik anlamda işte gagauzların müziğini falan merak eden fazla yoktu. Çünkü onların hani zaten başları bağlı. Başları bağlı derken işleri çok. Janraları da başka. İşleri çok çünkü. Yani ya vakitleri yok. Yani başlarını hani yani şey yapamıyorlar. Yani kaldıramıyorlar başka şeyler şey yapmaya. Ama tabii ki merak edenler de hani okuldan değil de dışarıdan da işte merak ediliyor. İşte gagauz müziğini. Ben onları hani yönlendiriyorum. Şunu işte dinleyin, YouTube'da var diye falan. Böylelikle yani gagauz müziğin tabii ki şey camiasında, yani klasik müzik camiasında fazla yani bilinmiyor. Ama dediğim gibi hani burada esas şey, yani benim bunları, bütün bunları yazmam, bestelemem şeyle alakalı. Yani gagauzlar sadece folklorik anlamda müzik şey yapmıyor. Yani uluslararası standartlarında, yani evrensel anlamda da şimdi müzik yaratabiliyor. Ve bunun da örnekleri de olduğu için mesela bu Gagauz süiti ve kaydı yapıldı. O da beni çok, yani, mutlu ediyor. Mesela, yani, işte bu Gagauz süiti de gagauz halkı tarihinde ilk basılan partisyon olmuş oldu. Buna da seviniyorum. Hani biz de varız. Yani bütün bu şey, müzik okyanusunda biz de gagauzlar. Biz de varız. Yani bizim de burada bir izimiz var. Bitki soruşum bu reportajda. Hepsi kompozitorların, hem kim pek sever müzii, yazêr müzii, var bölä havaları duruma görä. Sizin durumunuza görä, açan siz şensiniz, açan siz bölä biraz trans uurunda bulunêrsınız, açan nesoy müzii seversiniz seslemää? Var mı sevdii müziiniz, bölä, angısı sizi raat yapêr, angısı sizin moralinizi biraz iileştirer, sevindirer? Tabii ki, yani bunu, hani şöyle diyeyim, ben bunu hani daha önce de benzer soru sormuşlardı, hangi müziği seviyorsunuz daha çok falan. Ben de şöyle diyorum, tek bir, yani cevap veriyorum. Yani kaliteli müziği seviyorum. Качественная музыка. Da, kaliteli. Kaliteli müziği seviyorum. Yani bu caz da olabilir, popun da kalitelisi var. Folklor. Folklorun da kalitelisi var. Hani folklor tabii ki hani icraya göre değişiyor. Onun için de hani kaliteli müzik benim, caz da olabilir. Yani caz da dinlemeyi seviyorum. Yani klasik de falan dinlemeyi seviyorum. Ya ucuz müzikler dinlemeyi sevmiyorum yani. Ucuz müzikler sadece zaman kaybı benim için. Çok saa olasınız, ani buldunuz, ayırladınız vakıdı. Siz de saa olun geldiğiniz için. Da karşı geldiniz bizimnän. Bän sanêrım, ani yok dünnedä hiçbir dä insan, sanêrım, küçüklüündän taa büük yaşlı insannaradan, ani sevmeer müzii. Müzik o gösterer insanın canını, insanın durumunu. Ama kaliteli müzik, nicä söledi İvan Çılak, o diil boşuna geçirilän vakıt. Onuştan biz sizä isteeriz söleyelim çok saa olunuz, ani taa bir örnek bizä verdiniz. Yaşamamızda sesleyelim kaliteli müzii, geçirelim bizim yaşamamızı kaliteli da olalım kısmetli. Sanêrım ki, ani taa buluşacez sizinnän büün Ankarada, ama gelecek vakıt Gagauziyada da. Geçän vakıtlarda siz Komrattaydınız. Sizä ii başarılar. Da gagauz müzii başka dünnenin, nicä siz sölediniz, okeanında bizim dä bir parçacıımız olsun da biz görelim, ani var bölä kişilär muzıka tarafından, nicä İvan Çılak, angısı gösterer hem üüreder kaliteli muzıka. Sizä isteerim söleyim, kalın saalıcaklan.